Coba perhatikan gambar dan ingatlah. Ada 3 Frigo Camelo. Di nomor berapa saja? Apakah ada di nomor 4? Dan di nomor 3? Dan juga di nomor 1? Jika kalian tahu Frigo Camelo yang ketiga ada di nomor berapa, tulis di komentar. Jika kalian yakin ada di nomor 9, klik subscribe. Atau ada di nomor 7, klik like. Atau mau minta bantuan ke teman, klik share. Atau punya jawaban tersendiri, tulis di komentar.